A na sam koniec osoba, która nie tylko śpiewa, ale sama napisała piosenkę, którą nam tutaj przedstawi. Piosenka jest już na tyle sławna, że będzie w jedynce na jakimś programie, więc zapraszamy Janusza. Nie wiem, czy gitara stroi, ale słuchajcie, no. Wiara, tak. Ktoś mi kiedyś powiedział, że wiara to ryzyko, nie? Więc... O, tu jeszcze można tak... Znaczy mógłbym w tej pozie wytrzymać minutę, ale tu piosenka troszkę dłużej trwa. To znaczy ona jest dłuższa, ale okrojono do 3,5. Jakoś muszę szybciej chyba, szybciej zaśpiewać. Nie wiem, czy mam od razu grać, czy mam coś powiedzieć. To jest chyba dobra decyzja. Złożyłem w Panu całą nadzieję, On schylił się nade mną i wysłuchał mego wołania. Wydobył mnie z dołu zagłady i kałuży błota. Postawił stopy me na skalę, kroki mało mocnił. Szczęśliwy mąż, który złożył swą nadzieję w Panu. Szczęśliwy mąż, który złożył swą nadzieję Panu. Szczęśliwy mąż, który złożył swą nadzieję Panu. Szczęśliwy mąż, który złożył swą nadzieję w Panu. Chciałem podziękować Bogu tą pieśnią, którą do mnie przemówił, którą mnie uzdrowił, psalmem 40. A to taki dodatkowy znak, że w dzisiejszych czytaniach właśnie jest refren tego psalmu. Niech to słowo żywe. I włożył w moje usta śpiew nowy, pieśń dla naszego Boga. Wszyscy ujrzą i przejmie ich trwoga. Położą swoją ufność, położą ufność w Panu. Położą swoją ufność, położą ufność w Panu. Szczęśliwy ten, który złożył swą nadzieję w Panu. Szczęśliwa ta, która składa swą nadzieję w Panu. Szczęśliwy ten, który złożył swą nadzieję w Panu. Szczęśliwa ta, która składa swą nadzieję w Panu. Szczęśliwy mąż, który złożył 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 swą nadzieję w Panu. Szczęśliwy ten, który złożył swą nadzieję w Panu. Szczęśliwa ta, która składa swą nadzieję w Panu. Szczęśliwy mąż, który złożył swą nadzieję w Panu.
Brawo. Dziękuję ci bardzo.